Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal 27 amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Pơhmư̆ Brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 11, mơ̆ng glông 27 truh pơ 28. Kơplah Yêsu Khua laĭ anŭn, mơ̆ng tŏng krah khul ană plơi pla, sa čô bơnai pơhiăp hăng laĭ kơ gơñu: Mơyŭn mơak kơ tian pruai pô ƀă laih ih, hăng tơsâo pơmem laih ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Djơ̆ hloh, mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmư̆ hiăp hăng Khua Yang Adai hăng djă pioh. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua. Sĭt hrơi anai ta hmâo hmư̆ laih mơ̆n črăn hră hiăp Luka anai. Rơkâo ƀing ta kiăng kơ ta krăn glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, hăng sa čô pô bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua ñu mơak biă pô mơ̆ng tian pruai pô ƀă laih kơ ih, hăng tơsâo pơmem laih kơ ih. Samơ̆ Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ kơ pô bơnai anŭn: Djơ̆ hloh, mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmư̆ hiăp hăng hiăp Khua Yang Adai hăng djă pioh. Anŭn ta laĭ mơnuih ta, ƀing ta, abih bang ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt, hăng ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ta hơdip ngă tui, ngă bruă tơlơi klă, bruă hiam Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh Khua Yang Adai ñu kiăng. Samơ̆ plă lĕ ta ƀu hmư̆ hiăp ôh, ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt, či laĭ kơ ta kơpil, amăng ta ƀu pŏt glaĭ ôh, amăng ta ƀu hơplăk glaĭ ôh kơ Khua Yang Adai. Hăng tŭm bruă Khua Yang Adai pơtă pơtăn kơ ƀing ta, ta ƀu djă pioh ôh, samơ̆ ta ngă bruă tŭ ta kiăng amăng tơlơi hơdip ta. Amăng tơlơi hưp hor ta, bruă hơget ană ta či ngă ta ngă, samơ̆ amăng hră hiăp Khua Yang Adai ñu mơ̆ laĭ tui anŭn ôh, samơ̆ ñu kiăng kơ ƀing ta tui đaŏ, sa pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Hăng ta ngă tui, hăng ta hơdip hiam. Tui anŭn yơh Khua Yang Adai ñu kiăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, rơkâo Mẹ Maria, Ama Yôsep Mơyang, hăng rơkâo gum iâu laĭ brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta, bơni kơ pô hmâo pran jua hur har, thâo hơdip kơjăp amăng pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, hăng hơdip ngă tui tŭm bruă Khua Yang Adai kiăng. Anăm brơi ôh kơ hơdip tui amăng pran jua ta, hơdip tui pran jua Khua Yang. Bơni kơ Ama Adai, tŭm tơlơi anŭn mơ̆n kâo pơčeh.